Publier un jeûne, une convocation solennelle, assembler les vieillards, tous les habitants du pays dans la maison de l'Éternel, votre Dieu, et crier à l'Éternel. Voici l'une des recommandations de l'Éternel à Joël, fils de Pethuel, dans Joël 1, verset 14. Et dans la Bible, il y a plein d'exemples de jeûne et de la prière. Alors, nous voulons débattre de ce thème sur ce plateau de EPT TV. Chers fidèles téléspectateurs de EPT TV et de la communauté chrétienne, bonjour, alléluia. Nous savons que vous vous portez bien. Nous allons également bien par la grâce du Seigneur. Pour débattre de ce sujet, j'ai deux invités spéciaux avec moi au plateau. Nous avons l'apôtre Kossi Antoine Adedje. Il est ancien président de l'église de Pentecôte du Togo, responsable régional de Lomé Lomnava. Papa, tout le plaisir est pour nous de vous recevoir ici pour la première fois. Je suis très content, très très joyeux de vous rencontrer. Et je demande à Dieu de nous protéger et d'être au centre de notre débat pour que jusqu'à la fin, nous en tirons profit. Amen. Alléluia à toi. Amen, amen. Et notre maman? Maman se porte très bien, par la grâce de Dieu. Merci beaucoup, papa. Également sur ce plateau, l'apôtre Ayao Grégoire Amweni. Il est membre du conseil exécutif de l'église de Pentecôte du Togo, coordonnateur de la zone maritime B et responsable régional de Lomé Djidjolé. Papa, Miawe Zonlou. Yo, fofo Christophe. Miawe Zon. Eke onyi sɔvedɔ. Dɔdzi sɔla. Ee dzidzɔ gã ɖe be nye na mi be ŋdikɛ ya. Oui. Mi va mia gbɔ. Mi gba dogo ke. Mawu ne yra mi mi va dogo ke. Maman de, combien nɔviwo de? O amenuveve tu mi. Amen. Yo. Merci. Merci beaucoup. Comme vous le savez, nous sommes au début d'une nouvelle année. Nous sommes en janvier 2026. Et comme il est de coutume, papa, quels sont vos vœux pour l'église de Pentecôte du Togo, la famille et toute la nation togolaise? Je profite de l'occasion que vous m'avez donnée, d'abord pour remercier Dieu pour la vie de notre cher président de l'Église, de tous les membres de l'exécutif, de tous ceux qui se battent pour l'avancement de l'œuvre de Dieu au Togo et dans le monde entier. Et je voudrais saisir cette occasion pour demander la grâce surabondante sur notre télé, à nous tous. Amen, amen. Et nous voudrons que vous qui êtes des serviteurs dans ce studio, que Dieu vous accompagne. Amen. Et que la bonne main nous conduise durant toute l'année nouvelle. Amen. Je demande humblement la présence de Dieu surnaturel au sein de notre Église nationale, depuis l'exécutif jusqu'au nouveau converti, jusqu'à ce 31 décembre passé, que le Seigneur dirige chacun de nous et qu'il accorde sa paix, sa protection divine à chacun de nous. Je demande humblement que lui-même nous conduise durant toute l'année nouvelle. Je vous remercie. Merci beaucoup, cher papa. Papa Amweni, Oui. vos vœux pour la nouvelle année. D'abord, merci beaucoup de m'avoir donné la parole. Et c'est l'occasion pour moi de présenter d'abord au président de l'Église, au secrétaire général de l'Église, à tous les membres du conseil exécutif, au corps pastoral, aux officiers, à tous les membres de l'Église de Pentecôte, à tous les membres des églises sœurs du Togo et au-delà du Togo. Je voudrais également passer par ce moment pour présenter mes vœux au président que nous appelons aujourd'hui PC, président de la République également, au gouvernement, à tous les membres de l'Assemblée nationale. Et je n'oublie pas également à tous ceux-là qui sont élevés à un niveau plus élevé, à un niveau de décision de ce pays. Également, je voudrais présenter un sincère vœu à la diaspora, d'abord de notre Église, également diaspora du peuple togolais. Les vœux de santé, d'abord santé mentale, santé spirituelle, santé physique. Et santé financière. Quand nous avons tous ces domaines de santé réunis, je crois que l'année sera très bonne pour nous. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous n'allons pas parler que français sur ce plateau. Nous parlerons également Éwé ou Mina. Voilà. Nous rentrons ici dans le vif du sujet, l'importance du jeûne et de la prière pour le fidèle. Alors, miato, papa, miabe tanya egbetɔ ele nyi ŋtsitsidɔ kudo gbedodoɖa ne miasɔ tɔ gɔme aɖe ne wobe ŋtsitsidɔ kple gbedodoɖa ɖe gɔmesese kae le me leke miate se gɔme ɖo gbɔ. Ah, medakpe na Mawu yi ɖe mɔ be mia aƒo nu tso nutsitsidɔ ŋuti. Nutsitsidɔ. Mi kpɔ nubabla xoxo kple nubabla yeyea mea, nutsitsidɔ nɔ wo katã me. Ne míaɖe gɔme kpoe ɖe le ʋegbe nu kpoa, enye abe nuɖuɖu la nɔ asiwò vɔ maɖu nu o. Aɖe ɣeyiɣi ɖe aɖe ɖokuiwò ɖe aga adzi Mawu, ato gbe ɖa eye maɖu nu o. Va na ɣeyiɣi ɖe ye woyɔ be nutsitsidɔ alo nubabla. Yo, papa, akpe. Apôtre Moni. Oui, nous remercions le Seigneur qui nous a fait cette grâce. D'abord, vous me permettez de dire un sincère merci à Dieu qui m'a permis d'être au plateau avec mon père. Et nous allons rappeler qu'il est l'ancien président de cette église. Bien sûr. Papa, Yahweh Zonkelo. C'est tout un honneur là, de fait. Je suis au garde-vous. Oui, je suis au plateau avec mon ancien président. Et un clin d'œil à notre cher président Lawson, qui nous a permis d'être là ici ce matin. Et le jeûne, quand on nous demande c'est quoi, comme l'a dit notre papa ADJ, c'est l'abstinence totale ou partielle de la nourriture, de la boisson, du plaisir et des distractions. D'abord, je vais ajouter que cette abstinence est volontaire. Ce n'est pas une contrainte, mais c'est volontaire. Et cela pour un temps donné. Parce que quand vous jeûnez également, longtemps, ça peut aussi détruire quelque chose. Donc, c'est ce que je dirais. Merci beaucoup, papa. Alors, papa, ogblɔ fifi be tsitsidoa ɖiɖi ɖe aga ye. Quoi, qu'est-ce que ça représente pour le fidèle, le pentecôtiste? Nka ye wònye na kristotɔ alo pentecôte-viwo? Va nye nu dɔdasi veve ɖe. Enye ne míato nyawoa ye míayi Biblia mea, eye Yesu dzo yi dziƒo zi ɖeka. Togbɔ be womeŋlɔe clairement da ɖi be ŋkekewo ye apostoloawo wɔa nutsitsidɔwɔwɔ gakea meka ɖe edzi be wobe wova tsi Yerusalem nɔ gbe dom ɖa kaka ŋkeke wulia gbe hafi gbɔgbɔ kɔkɔea ɖi va wo dzi. Donc Pentecôte ƒe dzɔtsoƒe, tsɔtsi ƒe dzɔtsoƒe nye jour de Pentecôte alo Pentecôte ƒe ŋkekea dzi. Ke ma ne nye Pentecôte vi, nye Kristotɔ adodoetɔa, nutsitsidɔ kple gbedodoɖa nye dɔ veve ɖe, nye nuwɔwɔ veve ɖe, nye dɔdasi veve ɖe le míaƒe agbe me. Ne womete ŋu wɔnɛ oa, taflatse ŋusẽ aɖeke manɔ asiwò le Mawu me o. Ke nutsitsidɔ kple gbedodoɖa la, ehiã na mí elabe nuɖuɖu dona ŋusẽ míaƒe ŋutilã, vɔ nutsitsidɔ kple gbedodoɖa doa ŋusẽ míaƒe gbɔgbɔ. Ta wòle veve nana Pentekoste vi ɖe sia ɖe be eɖo la tsi nu dɔ, ela dzi Mawu to nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me. Merci, Papa Akpekaka. On revient à Papa Amoueni pour la même question. Que représente le jeûne et la prière pour le fidèle pentecôtiste? Merci beaucoup pour la question. Le jeûne et la prière pour l'église de Pentecôte. Je crois bien que, tel que Papa DG l'a dit, de l'Ancien Testament jusqu'au Nouveau Testament, nous avons vraiment des gens qui ont jeûné et prié. Donc nous tirons notre force, nous tirons notre doctrine dans la Bible. Nous n'allons pas dire seulement que Pentecôte a quelque chose de particulier s'il ne trouve pas la source dans la Bible. Bien sûr. Alors, comme l'a fait les anciens dans la Bible, le jeûne prière pour Pentecôte est comme l'épine dorsale et les nageoires pour un poisson dans l'eau. Sans l'épine dorsale, sans les nageoires, le poisson ne peut pas faire un déplacement. Un poisson qui ne fait pas le déplacement, un poisson qui ne bouge pas, va finir par mourir. Alors, pour Pentecôte, sans le jeûne, sans le jeûne, je dis bien sans le jeûne, tu ne vis pas. Tu es un cadavre ambulant. Des gens te voient, mais sur le plan spirituel, tu es mort. Alors pour nous, c'est très nécessaire d'observer le jeûne et la prière comme nos anciens, nos prédécesseurs, nos pionniers, nos devanciers l'ont fait et on le fait encore aujourd'hui. Merci beaucoup, papa. Ke tsitsidɔ kple gbedodoɖa ne míase gɔme le Pentecôte be akpagodzia, enye nane si ke ebe gɔmeɖokpea tso Biblia me ke eye hamea xɔ de me. Eye papa amewo ni gblɔ fia be tso gɔmedzedzea ke míatɔwo wowɔnɛ. Azɔ ne ŋutsitsidɔ kple gbedodoɖa le vevie nenema ɖe, viɖe kawoe le eme na ame yi wɔnɛ? Medzi be mada akpe na wò ɖe enya bia se be yease nu me tsitotsitoa. Nyateƒe, Kristotɔ yi ke le dzidzi be yeayi ŋgɔ le Mawu me, yease nuɖewo gɔme, yeakpɔ kelili blibo le Mawu me. Nu gbãtɔ wònye be eɖo la xɔ, eɖo la nya be ŋutilã kple ʋu menye mítsɔ le dɔ ya wɔm o. Menye ŋutilã kple ʋue mítsɔ le Mawu subɔm o. Togbɔ be míle ŋutilã me hã, míle kame tem kple ŋutilã kple ʋu ya o. Ŋusẽ ɖewo le wòle be míade dzesi be míawo ŋutɔ la míenye ame gbɔdzɔgbɔdzɔwo. Ŋutete mele mía si míate ŋu awɔ nu ɖewo o. Ta nutsitsidɔ kple gbedodoɖa le go ɖe mea, míle gblɔm na Mawu be mímate ŋui o, ta kpe ɖe mía ŋu. On s'abandonne. Míatsɔ mía ɖokuiwo nɛ. Mítsɔ mía ɖokuiwo na Mawu be Mawu, enu ya ya mekpɔe be ehiã vɔ nyemate ŋui nye ŋutɔ o, va nàva xɔ ŋgɔ nam. Le eyi ke mítsɔ mía ɖokuiwo nɛ blibo nenea, hele dzi gbe sia gbe le kuku ɖe nɛ le nutsitsidɔ kple gbedodoɖa mea, Mawu axɔ ɖe mía teƒe le go bubu me la, ado ŋusẽ míaƒe xɔse, ado ŋusẽ míaƒe ŋutete be nu yiwo mímate ŋu oa, Mawu ado ŋgɔ awɔe. Ele eme be tutuɖoxɔxɔ, tutuɖoxɔxɔ ele veve ɖe ŋutɔ. Vɔ ne enya nua, vɔ ye ŋusẽ mele asiwòa, etsã gbɔdzɔgbɔdzɔ bue. Ne eɖo ŋusẽa vɔ ye nunya mele asiwò hã, azã nua maɖe vi o. Ta enu vea ye zɔna. Vɔ nutsitsidɔ kple gbedodoɖa, miame mate ŋu ƒo nu viɖe be eye míawo mítrɔ dzimea, wokplɔna mí yina gbe me, wokplɔna mí yina nutsitsidɔ me, wokplɔna mí yina ye wokpe ɖe mía ŋuti geɖe ye mí mewɔ ƒe ɖeke oa, mí tsi ze ɖeka le Mawu me. Papa, ne si vous permettez, enyi amenuveve na mí be míatɔ anɔ mía gbɔ le plateau-a. Ne míatrɔ, on va revenir sur cette question ou voir comment nos pères jeûnaient dans le temps. On va y revenir. Papa Amoueni, Jésus, avant de commencer son ministère, a jeûné 40 jours et nuits. Moïse également, son exemple est dans la Bible. Alors, quel profit, quel bénéfice pour le chrétien de jeûner? Merci beaucoup pour la question. D'abord, quand vous jeûnez, on a toujours un objectif bien précis. Bibliquement parlant. Et quand vous jeûnez, vous voulez nouer ou renouer une relation avec votre Dieu. C'est un profit. Il faut renouer ou nouer une relation avec Dieu. Également, pour le jeûne, vous voulez croître. Quelqu'un qui veut croître sur le plan spirituel doit jeûner. C'est une obligation. C'est-à-dire, il n'y a plus d'autre choix. Tu dois jeûner. Un chrétien qui te dit chrétien aujourd'hui, qui veut tirer profit du christianisme, de son adoration, doit obligatoirement jeûner. Ça, c'est un passage forcé. Également, c'est également un profit quand vous jeûnez, vous allez gagner des combats. Vous gagnez des combats à coup sûr. C'est ce que veut dire comme un intérêt ou bénéfice quand vous observez le jeûne, la prière. Merci beaucoup, papa. Papa Dédié, fifia mi ɖe vidéo le ŋutitsidɔ me. Mabia se be ɖe gaka me alo nke la dɔ ye kristotɔ atsi nu dɔ age ɖe dzidɔ kple gbedodoɖa me. Medakpe ɖe enyabiasea ta. Abe ale ye collègue nye amewo ni gblɔe fifi la, o mate ŋu atsi te ko be le tsi nu dɔ taɖodzinu mele asi o. Événement ɖewo ƒe dzɔdzɔ azi dziwò be nàdzi Mawu ƒe ŋkume. Wò ŋutɔ abe kristotɔ nenea, ela de dzesi be yeva ɖe afi ɖe la, yele nua wɔm le yeɖokui si. Azi dziwò be nàtsi nu dɔ ado gbe ɖa. Wò nutsitsidɔ kple gbedodoɖa wa, ela kplɔ kakaka nàgogo Mawu. Ene gogo Mawua, Mawu akpe ɖe ŋutiwò. Ta enu gbãtɔ enye abe taɖodzinu ɖe nenɔ asiwò. Ne míekpɔ Nehemia tagbã tso kpukpui nea tsɔ ya, ebe amewo gbɔ tso Yerusalem, wozu déporté wo, wozu prisonnier de guerre, ame yiwo aʋasiwo, yewo kplɔ wo dzo. Vɔa eva kpɔ gome nyuie ɖe le du yi me woɖe aboyo yi. Ele fiaƒe me evo kaka le nu kɔ ahaku na fia gake yewo gbɔ va amewo tso Yerusalem va bia wo be ɖe mía nɔvi yiwo le fi ma aleke wole ɖo me yiwo kpɔtɔ tsi anyi wobe le vlododo kple ŋukpe. Ah, wobe esi wose nya be esi se nya ya itsi nu dɔ ŋkeke geɖe. Kema eƒe taɖodzinu nye be xaxa yi le nɔviwo dzi la menye be yeayi vota yeaɖe asi le ŋuti o. Eɖe kuku na Mawu be Mawu nekpe ɖe ŋuti. Ye nyateƒea, ye ame yi ŋutɔ enua va dzime ne wole nu tsi le dɔdɔ ma, ya ŋutɔ ke Mawu dɔ. Kema taɖodzinu yi ana anyi ye Kristotɔ la ahe viɖe tso nua me nye be gbã taɖodzinu nye taɖodzinu kɔkɔe. Taɖodzinu kɔkɔe. Enua ne nye Mawu ƒe cause. Nu yi la de Mawu ƒe hamea dzi. Nu yi aɖe vi ne Mawu ƒe hamea. Ne nye taɖodzi na woa, ye le tasi Mawu dzidzi mea, ee, menye wò ɖekae la ɖu gomea o. Ke boŋ ame yiwo ƒo xlã environnement yi me nèle, dukɔ yi me nèle, hame yi me nèlea, woawoe la tire profit, woawoe la kpɔ viɖe tso me. Ta Kristotɔ ƒe nutsitsidɔa la, ele veve ɖe abe ale fofonye amewo gblɔe nenea. Taɖodzinu ɖoɖo la le asiwò eye ne Mawu kpe ɖe ŋutiwò nèwɔea, ave nuwò be nàyi ŋgɔ le Mawua me. Papa Akpe Kaka. Papa Amoni, vous avez quelque chose à ajouter à ce point précis? Oui, ben, merci beaucoup. Quand j'ai parlé de renouer sa relation avec son Dieu et également de chercher à croître, également gagner des batailles, vous allez voir que, comme vous l'avez déjà souligné, Jésus-Christ, avant de commencer son ministère, a jeûné. Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Oui, le Fils de Dieu. Dieu même. Dieu même. Dieu est le Fils de Dieu. C'est un autre débat, ça. Oui. Non, c'est-à-dire que la personne même de Dieu qui jeûne. Oui. Voilà. Il a jeûné 40 jours et 40 nuits. D'abord, il s'est revêtu d'une force. Une force qui va l'aider maintenant à affronter sa mission, aller jusqu'au bout de sa mission. Tu ne peux pas être chrétien. Tu vis ici-bas. Tu veux aller au ciel. Tu ne peux pas te priver de jeûne et maintenant prétendre aller plus loin, comme je l'avais dit tantôt. Alors, quand Jésus a jeûné 40 jours, 40 nuits, Monsieur Christophe, il a gagné aussi la bataille. Il s'est revêtu de l'esprit, de la puissance, de la force. Dans le jeûne, il y a une puissance, une force. Ça, c'est dans Matthieu chapitre 4. Quand vous lisez du premier verset jusqu'au verset 11e, vous allez voir comment il a combattu le bon combat. Il a gagné avec Satan. Le diable a été dérouté. Et c'est par le jeûne et la prière. Dieu nous assiste en ce moment-là. Merci beaucoup, papa. Papa, zã ɖe me gblɔ be ne Mawu tɔ alo Mawuvi va eye eva kpɔe be hafi ya dze be do agɔmea yi ɖo atsi nu do ado gbe ɖa eke yi mía amegbetɔ tɔ. Enye nu wɔnublanui be na be yina Mawu dɔwɔ ge ye na ŋlɔ be ame yi dɔwɔ dɔa eƒe afɔtoƒe. Nyateƒe Yesua edzi fofo la edzi. Ye menye ma ɖe ɖo ne trɔ va xlẽ Biblia kekeke le akpɔ be menye gɔmedzedze ɖe ɖo o. Ezã bliboa katã fɔfɔ me ŋu kpɔ ke o efɔ. Ye ne ya wɔe nena ɖe nye kɔsi yi ŋutilã kple ʋue menye. Eye Yesu le gblɔ be nye nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la. Ye ne nye meto eƒe afɔtoƒo ɖe, nu ka dzi mele? Eye na megblɔ be ate xɔ hehe ya a développer herméneutique, a développer homélie nyui ɖe amewo la ƒo asi kpe vɔ wò ŋusẽ ɖeke ma da megbe ne wò nufiafia keke axɔ dɔ ɖeke ame ɖe natrɔ dzime o. Vɔ Yesua edze gɔme enye kɔsi kple wò yi le to ɖom ya mele yɔyɔ nɔ be ɖe wò hã ge ɖe nutsitsidɔ me. Amen. Nàdo gbe ɖa be Mawu nezã wò. Fofo nyamoe ni do français gbe gblɔ be ɖe ne le be yeatsi le gbɔgbɔ me, ne be ye kple Mawu dome nenɔ kplikplikpli, ne be mikui dome nɔ nyui ɖe tsɔ va yi vɔ ye mikui dome va kaka le dzi be yewo agbugbɔ trɔ wɔ ɖeka la, emɔ bubu ɖe mele nàto wu nutsitsidɔ kple gbedodoɖa o. Ta mele yɔyɔ wɔ nɔ be ɖe ne le dzi be Mawu nezã ya trɔ va Mawu gbɔ. Mawu neyra wò. Amen. Akpe papa. Megblɔ be oui papa. Oui, allez-y, allez-y. Et permettez-moi, sɔ fi tukui sɔ kpe ne se ki mɛtɔ gbɔn ne nyateƒe. Ma ɖe kuku. Ma ɖe kuku ke. Ŋtsitsi dɔa. No ŋuti na nu dɔwɔ ɖe. Esakpo la ɖi. Ame ke tsɔtsitɔ, xɔsetɔ, kristotɔ. Ŋlɔ nya ɖeka le o. Amewo na développer avec connaissance intellectuelle et je ne sais quoi dire encore. On développer. Voilà, dire ma gbɔn be ya ɖe. Yi wo ŋutɔ yi expérience gbɔ. Dati amewo ne développer woabe nu ke wonya. Wokpla le wo ma me. Woava développer dati. Trɔ va, trɔ va. Mle wɔ yɔyɔ na xɔsetɔ ne trɔ va. Mi dati amewo be nyagbɔgblɔ. Mi dati mi trɔ va wɔ expérience. Nu ke wole gblɔ tsitsi dɔ me ɖe. Va ti nu dɔ. Gbe nuɖuɖu, gbe nunono. Ŋkeke, non ŋkeke ɖeka ɖe. Nyawoe lo. Quand je parle de nouer, de renouer. Et ŋkeke ɖeka ma se ne gɔme lo. Mi dati pagayi. Ŋkeke ɖeka nɔ be atsaka kodo Mawu. Ya do ɖi le Mawu me. Tu veux aller en profondeur, de la puissance pour aller voir le vrai Dieu, pour découvrir qui est Dieu, tu dois jeûner. Tu ne jeûnes pas, tu n'es rien. Tu vas aller voir des mystères. Amlima. Nukunu Jonathan Tchichidome. Non. À partir du troisième jour, d'accord. Quand nous sommes dans l'année 2026, ma prière est que chaque fidèle, en général, et en particulier les fidèles de l'église de Pentecôte, renouer avec le jeûne. Et vous allez voir cette année ce qui va se passer dans votre vie. Merci beaucoup, papa. Et papa meɖe yi fa. Ee, enyateƒe ɖe ne edzi be Mawu ne zã yi ɖe mado ʋe ya be ne wò ŋutɔ ne ɖa nu ɖe naɖui wòakpɔtɔ nana me vɔ na ame ka nu nɔ ɖe nu yiwo ka ɖe asi na ame meɖina ƒodo na me o. Ne ame ɖe la dzi Mawu na wò ye la va do gbe ɖa na wò ɖe etsɔ le agba yi gbɔ ke kema eya me kpɔ nyuie la va zu Mawu na wò. Wò ŋutɔ ɖe dzi Mawu ne nakpɔe ne ɖokuiwò. Ne le dzi Mawu ne ɖokuiwò le nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me ye Mawu ɖe ɖokui sia wò ɖe ɖaseɖiɖi la nɔ asiwò. Wò hã le akpe ɖe ame ɖe ŋuti ko ɖe meɖe kuku lo meɖe kuku mabia o ko woe ame koe anɔ kpekpe ɖe ŋutiwò kakakaka nava dzo le anyigba ya dzia. Kristotɔ wò hã dzi Mawu to nutsitsidɔ gbedodoɖa me kakaka Mawu ne ɖe ɖokui fia ne ɖe eƒe amlimanyenye ɖe go le wò agbe me. Ne ɖe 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 go ɖe wò agbe mea, nu yi le dza dzɔe nye be wò hã le akpe ɖe ame ɖe ŋuti. Papa akpe kaka eye mi gblɔ ya fifia be ame anɔ kpekpe ɖe ame ŋuti ado gbe ɖe na ame abe ɖo ŋku nye ɖe dzi nam. Ame ɖe wɔ be wò ya ne wògbe tsɔ ga tsɔ na kɔa ɔa woatɔ ko yi be woatsi nu dɔ ado gbe ɖe yewo ta. Ewɔ nublanui papa. Eya nye nusisi nyae, Mawu manyamanya ye. Gbã nunana tsa ɖe wodzra nɛa? Ne wòatsɔ ga ne nya mado gbe ɖa ɖe tɔwoa, mele wuwò ye. Mele wuwò ye. Alors, je l'avais dit, c'est tout un honneur pour nous d'avoir nos chers papas ici, ceux qui connaissent encore autrement l'église de Pentecôte du Togo. La question qui va suivre, c'est comment jeûner? Comment nos parents, nos aïeux jeûnaient au sein de l'église de Pentecôte du Togo? Et papa Amweni, leke miatɔwo ke tsina ŋdɔ ɖo? Parce que question ŋutɔe nyi leke mi la tsi ŋdɔ ɖo eye miaxɔ nu so Mawu gbɔ. Mais je voudrais que me dzi be miama expérience ke tsɔtsia leke mi nyae ɖo, leke wodɔna ŋu ɖo, wotsina ŋdɔ ɖo le haya me so ga ɖe me keke va ɖo egbe me o. Ŋdakpe si gbe ɖeke tɔnye gblɔe gbea, wofiɔ mí so ɖevi me. C'est-à-dire mi nɔ ŋutitsidɔ le anɔ me. Mi nɔe kɔ anɔ me. Ke mi nɔea, mi yina gbe me dans le temps. Egbea ŋgbadzo le egbea o. Ta ne mi yia, nu maɖumaɖu, si manumanu, d'abord objectif ya le vɔ. Eye edzi ne kplɔe ɖo c'est le cœur ne kplɔe ɖo. Enu tɔgɔa il faut la concentration. C'est-à-dire ele be amea ne sɔ ɖokui sɔ na blibo ŋgbanɔ distrait o, ŋgba yi voa ŋutilã le funua ye ŋutɔ do go dzo yi kaka le ɖisa le asime, le ɖisa le dɔ me, le ɖisa le mɔdzi le afi awa o. Eyi ɖo nu ɖe ŋutie no be axɔ nu so Mawu gbɔa, nye be gbe ke va ɖoa ye gbɔ ye yi. Nyateƒe ayi ɖo susua ŋuti. Egbea gbedoxɔ me wole mía si eye keflã gbedoxɔ me ele si gbe me ke ene. Egbe ke ŋgba le nɔ gbedoxɔ me. Amewo va o, amewo va o. Dzi Mawu be ŋkume vɔa ewɔ ŋzizi na mi ɖe mɔ nam be mahu parenthèse ya be ewɔ ŋzizi na mi egbe be début d'année ya ame ɖe ŋkɔ tsi ŋdɔ haɖe o. Début d'année. Mi se occasion va vɔ. Epea be ne nyɔ na yea amewo gba tɔ du dzi e kafla lo hunɔ. Ame ko subɔ na trɔn. Womate dze ƒea gɔme ne womeyi ne womedo ɖi o. Mais chrétien va le très paresseux aujourd'hui de telle manière be ewɔ se be du ke le ƒua ya hɛn ne va na ye. Aya kpo ye wòle ale. C'est-à-dire wòle ƒu du sans Dieu. Wòma va Mawua gbɔ l'auteur, le promoteur de ta vie, de ta richesse. Ne wòve gbɔ va do ɖi sɔe ɖe be papa nye mate ŋui o. Ewoe loo ye wòva nɔe gbɔ sɔ ƒea de asi me nɛ. Míagblɔ ɖeke kpo be ne wobe yeaxɔ nu tso Mawu gbɔ kpoa, va. Bɔbɔ ɖokuiwò. Humilie-toi. Apo luʋɔ. Ele akɔ yi dzi. Ŋutilã ya gbẽ ƒu anyi. Amen. Amen. Alors, papa, contre vents et marées, l'église de Pentecôte du Togo continue, vit, s'agrandit. Et qui connaît l'histoire de cette église doit savoir que l'église a combattu de grands combats à travers le jeûne et la prière. Comment ça se passait dans le temps? Je vous remercie, mon frère, en toute sincérité, tel que mon frère Amoni vient de le dire. Nous avons connu des moments de jeûne et prière. À l'époque, nous n'avons pas de temple. C'est dans les palmeraies, dans les fermes. Ceux qui vivent dans Badou, c'est sous les arbres, dans les forêts. Et c'est là-bas qu'ils se retrouvaient pour jeûner. Et nos pères ne faisaient absolument rien à l'époque sans jeûne et prière. Que ce soit la convention, que ce soit les presbytères, que ce soit des séances de grandes envergures, on nous convoquait, on jeûnait. Et il n'y avait pas des gens qui négligeaient. Quand on convoque cette séance de prière, nous tous, nous nous présentons. Quand bien même qu'on était des enfants, mais on jeûnait. On jeûnait. Je me souvenais très bien, je l'ai dit la fois dernière pendant le souhait de bonne année à nos doyens, que Feu d'Almeida, il nous amenait dans la forêt. On jeûnait, on priait. Et le soir, nous qui étions jeunes, il nous laissait là-bas, on jeûnait, on veillait toute la nuit. Le lendemain, il vient. Il continue pour nous encadrer. Donc, je voudrais dire aux gens que nos pères n'ont rien fait sans jeûne et prière en leur temps. Tout en poursuivant la sainteté, la sanctification. Parce que les deux vont de pair. Tu ne peux pas prendre un cœur mauvais pour aller chercher Dieu. Si ce n'est pas, si vous avez un cœur mauvais, tu peux chercher Dieu en lui demandant de te pardonner, en lui demandant de te purifier, en lui demandant de te laver. Et là, mais vivre dans le péché vient jeûner, dire que donc, il y a telle chose vont se passer. Non, Dieu dit non. Il ne va même pas répondre. Donc, nos pères, tels que nous le connaissons, dans le temps, le peu de temps que nous avons aussi fait avec nos pères, c'est des jeûnes et prières. Que ce soit la convention nationale, que ce soit la convention régionale, que ce soit les prières même. Quand il y a un phénomène qui se passe dans nos assemblées, c'est des maladies répétées, des morts subites, etc. On nous convoquait, on jeûnait sincèrement. On jeûnait sincèrement. Et Dieu nous donnait la réponse. Dieu nous apportait la réponse et la paix y règne. Je vous remercie. Merci beaucoup, papa. Et c'est de très beaux exemples. Papa, je vais trɔ va dzi na mi vi ɖe leke be nɔna. Ye míagbe ko be eŋua dzi kpe mi la gbate afɔtukpe wɔn kpe mi la gbate to egbe. Oui. Wobe kaxoxoa nukpo gbena ye ya ɖo. Ne mi dati mɔ ya ɖe. Ne mi dati mɔ wa, un, ahe kpo mi la do. Deux, esakpo mi anɔ ɖi. Wɔna be sagla la tsatsa. Mi ma dati gbe ɖo. Ŋtsitsidɔ. Ena be amewo la kpɔ be ŋtsitsidɔ ya partout je passe. Jeûne prière. C'est-à-dire amewo la te va o, ma va o. Jeûne prière, jeûne prière. Ale ŋɖona ŋku be míatɔ kpɔna mi yina ɖe gbedoɖaƒea ɖe. Mi ɖe mɔ nam. Ewo kplɔ kpɔ gali hiã na mi le axome ga ɖewo me. Ebe la hiã mi. Wɔn mi ɖo gbea me. Dze di Mawua. Mawu. Ŋdi be ma dze nu o la. Ŋdi be ma nyɔ na o la. Eye nyi nu ke papa gblɔ zã ɖe ya be o ma te ŋuti nu dɔ ke o mu trɔ ɖokui o, o mu trɔ dzime o. Ke ma jeûne prière ɖe. D'abord jeûne ŋutɔa, eɖo la ŋutidɔ ɖo prière ɖo la kplɔe do. Ŋutia nu dɔ sans prière o. Amewo le wɔ egbea, wola nɔ dɔ me, anɔ asime be le ŋuti nu dɔ. Vɔa prière tsã mele o. E nye menya ŋutidɔ gɔmesese ke le esi o. Nu bu ke ma. Oui. Míatrɔ va kan wɔn tsã dzi. D'accord. Donc ŋutitsidɔ ɖe sia ɖe ya prière kpɔnɛ do. Eye mi yina nu maɖumaɖu ke míatɔ wɔ kudo mía ema ɖo mía ŋutɔ vɔ ke ma ɖo mi vɔa ɖe mía ŋutɔ tsã mi va expérimenter nɛ akaba kɔ ɖe gbe ŋkeke tɔn ŋkeke ama adrewo kafla ame sia ame kudo eƒe organisme lo esi manumanu Sec sec. Ya ɖo ɔyima dati kpaga yi nu maɖumaɖu ye wotsɔ no dogo anya be ye dogo sɔ afi ɖe no kpɔ ŋgblɔ ne pastor nye wo bena ɖe o ma te nyi pastor. Asinudɔ ya mli mama dzɔ le agbe me adze mi adze, c'est-à-dire c'est faux, c'est pas Pentecôte. E ame kewo egbe Mawu kpɔ le sia mlimatoa dzi wa so ƒea me tɔ ŋutitsidɔ dzi. Mi ɖo 2 semaines, mi la ɖo ye be nyamezã ɖe ya. E mi ɖe mɔ na ma gblɔ fi ɖe ŋuti. 2 semaines ko ɖo sur le plan mondial ne Pentecôte sɔe sɔwɔ tɔwo. Na kpɔ nu ke Mawu nyia nene Mawu fiɔ mi nene mía dzilawo wɔe. E míatɔwo, ametsitsiawo, míatɔwo nye hamemegãwo nyi wosɔ fiɔ mi. Pastorwo wosɔ fiɔ mi. Míawo tsã egbe míasɔ fiɔ mía veviwo. Nu ka ma te gblɔ ku ɖo ŋutia eya ye wa. Merci beaucoup. Alors, papa, quand il parlait tout à l'heure, il y a cette expérience personnelle-là que moi je vis des fois. Quand tu finis de jeûner, c'est que tu te sens léger et c'est comme s'il y a. Bon, c'est pas comme Dieu est avec toi, tu marches, tu sens la présence de Dieu. Comment l'expliquer? D'abord, je voudrais vous dire que le jeûne n'est pas seulement profitable spirituellement, mais le jeûne est profitable aussi également physiquement. Parce que notre corps étant accumulé beaucoup de toxines, quand nous jeûnons, d'abord nous donnons du repos à notre estomac, nous donnons du repos à tous les organes vitaux, et après 2, 3 jours, ces organes éliminent tous les toxines. D'abord, physiquement, maintenant, tu te retrouves bien. Et spirituellement, à cause des malaises que causaient ces choses dans notre corps, font parfois qu'on est tellement lourd. Mais après le jeûne et prière, et quand des choses que tu ne connaissais même pas, Dieu va commencer par te révéler ces choses. Il va te donner des directives. Et quand tu finis ton jeûne et prière, tu te sens très à l'aise. Alors, tu peux faire beaucoup de choses. Et parfois même Dieu va te dire, tu peux avoir en idée d'aller ici, mais Dieu, l'Esprit Saint va te dire, non, ne le fais pas. Donc, quand tu rencontres Dieu, d'ailleurs, tous ceux qui ont rencontré Dieu, que ce soit les morts, tous ceux qui ont rencontré Jésus, que ce soit les morts, ils ont retrouvé la vie. Tous ceux qui étaient malades ont retrouvé la guérison. Alors pourquoi toi, en tant que chrétien, tu cherches ton maître et tu vas auprès de lui? Pourquoi il ne va pas renouveler ta vie? Il va renouveler ta vie, que ce soit spirituel, que ce soit physique, tu deviendras très fort. Donc je vous invite, j'invite chacun de nous, y compris moi-même, les 14 jours que l'Église internationale de Pentecôte a organisé sur le plan mondial, je t'invite, je m'invite à m'inscrire totalement dans cette recherche de Dieu pour que Dieu puisse faire des glorieuses choses dans nos vies. Je vous remercie. Merci beaucoup, papa. Papa, le miabe nyagbɔgblɔ fifia mi tɔ asi ɖe ke egbe mia edɔ me yiyi so lundi kakaka kɔ ɖe vendredi fifi dɔ tsã samedi dimanche ŋutɔ tsã le me na ame ɖewo wa gaɖo mea wonɔna jeûne ya me kotɔ leke wola te jeûne wola te wɔ dzidɔ ya ti dɔ ɖo le woabe dɔwɔƒewo ye ba ɖevi ɖe na wo ɖo. Ndakpe magblɔ tutu gã ɖeke be edɔ ɖo lea wòle ame gɔme o ma te wɔ autrement o vɔ ŋutitsidɔa tsã eɖewo le mi be wola ɖoe na wo ye o wo ŋutɔ lo aɖoe na ɖokui o ke gbɔwoe wola va ɖoe ɖe tsɔtsixɔ me pastor lo alo hamemegã la ɖoe eye pastor tsã ɖo la ɖoe kpoe hamegã tsã la ɖoe kpoe wo ŋutɔ tsã la ɖoe ɖokui kpoe le dɔwo mea maintenant ne wòle wɔ dɔ mi be mo ma ke wòle wɔ dɔa ye wòle anɔ do gbe ɖa edɔa dzo le wòle agblẽ dɔ la nyɔ le dɔ me Mawu le kpɔ Mawu ŋutɔ nu ko le wɔ wodze dzi ga yewo ya mea gbɔ maintenant ke woyia moment de repos nana anyi moment de repos ɖe nuɖuɖu mi le kpɔa ɖe wodze di Mawu wa wòle dɔ ya vɔ wòm le ɖu nu ya vɔ vɔa tant de repos gaƒo ɖeka ke wòna mia woƒo ɖo gbedodoɖa me kema ko le wɔ dɔa wòle te jeûner anɔ do gbe ɖa. C'est possible, mais c'est à dire ko oyi pose ye wa no gbɔ va xɔme zɔn trɔ ple ɖo me o kem te kpɔ temps journée ame le ame gɔme nɔ me o te wɔe mais da o ke particulier ma ɖe ne me nye ma yɔ afi ɖe be ŋkɔ nɔ afi ɖe nyɔnu ɖe asi ɖina le funua ŋkekea me ne mardi. Mercredi, jeudi et dimanche. Asi ɖina le dimanche. Nyɔnua ya le tsɔtsia ɖe. Ŋva tsɔtsi dimanche. Eyina asime. Ŋke dzɔnɔ. Mi ma kpɔe gbe ɖe o. Vɔa nu ke Mawu va tukui le asia me anyi be nu ke o. Menya po du ƒuƒua ɖe ye kpo ne wòla kpɔ ŋɖe o. Nu ko la kpɔ tsã gbɔn yi ve sona. Wòla ƒu du. Vɔa ɖe tavitukui ko be yeawɔa sɔ de asi nam. Proverbe gblɔ be e wobe sɔ wò dɔwo de asi na Yehowa ekema akpɔ tameɖoɖowo la nadze edzi na wò. Ŋke va dzɔ nyɔnua dzi o. Ne mi kpa le tsɔtsi dimanche ele asime lo. Vɔ ne mi kpa vɔa hamevi ko yina asimea woyina xome. Edzra ɖo, eɖu nu le asime. Wole be trɔ esa nu. Amewo kpɔtɔ le asiame kaka ame ko kpa le tsɔtsia wotrɔ dzo yina xome. Ekpɔtɔ nɔ asiame ye ŋutɔ va ɖi ɖase le tsɔtsi me na mi. Menye míawo ɖi ɖase o, ye ŋutɔ ɖi ɖase. Sa me dzikua. Nye ŋbe wòne gbe dɔwɔwɔ adzo nɔ dzi dɔ me gbedɔ me gbese mi le gblɔ. Mo ma ɖe nana anyi ɖe. Surtout ke mi dze gɔme ɖeke ɖe. Sɔe de asi me na no nyi privé surtout wa. O me le ame gɔme wa. Wɛ. O le ame gɔmea. Sɔ temps de repos wa asɔ wɛ. Weekend me kpoa ple ɖo me weekend me. Ple ɖo me weekend me. Nke ma te gblɔ ko ɖo ŋutia akpa ɖo eya ye lo. Merci beaucoup. Papa, être au travail, observer le jeûne et la prière, c'est se consacrer et trouver les moments de prière aussi. Je pense que nous sommes toujours humains et nous sommes toujours vivants. Et le travail que tu sois employé ou employeur, nous sommes toujours occupés. L'homme serait toujours occupé jusqu'au retour de Christ. Alors, je dois décider que en dehors de mes préoccupations, il y a un grand Dieu que je sers, un grand Dieu qui me protège, un grand Dieu qui me dirige. Oubliant cela, alors je suis en erreur. Alors, à chaque moment de la vie, que ce soit au service, que ce soit à la maison, je dois trouver du temps pour mon Dieu. Le servir de tout mon cœur, de toute mon âme. Et le peu de temps tel que le grand frère Amoni vient de le dire, le peu de temps que je trouve, il faut que je démontre à Dieu que je te fais confiance. Toi seul, je te fais confiance. Les Daniel étaient des gros cadres de l'État. Mais ils trouvaient le temps pour chercher son Dieu trois fois par jour. Peut-être la nuit aussi, il le cherchait, mais on ne l'a pas mentionné. Donc, les Joseph, on n'a pas mentionné le temps de leur prière, mais c'est parce qu'ils priaient, c'est pourquoi ils ont pu dominer les tentations. Donc, en tant que chrétien, tel que mon frère vient de le dire, on ne nous appelle pas à refuser de travailler. Mais pendant mon travail, le peu de temps que je trouve, il faut que je cherche la face de Dieu. Le peu de temps, ce n'est pas au marché, parce que je suis un commerçant, je ne peux pas rester au marché en train de prier. Mais intérieurement, que j'engage un combat ou que j'engage une prière intense du fond de mon cœur, alors il y aura toujours des résultats. Mais faire le travail sans se confier entièrement à Dieu, c'est ça qui va faire que... Oh, il est écrit dans Proverbe hein, que quand tu ne me cherches pas pendant le moment, quand tu auras des difficultés, tu vas crier à moi aussi. Moi aussi, je vais me taire, je vais me moquer de toi. Alors, ce n'est pas. Notre Dieu n'est pas un sapeur-pompier. Hein. Quand il y a le feu, c'est en ce moment qu'on l'appelle. Non. Il faut le chercher en tout moment, demeurer sur ses pieds. Et là, même parfois, même certaines tentations, même, il va tout faire pour déjouer ça. Et tu ne sauras même pas que Dieu t'a délivré de quelque chose. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa. Papa Harmonie, Oui. Oui. Papa gblɔe sã be mi gbɔgɔme ɖeka kpo Mawu intervenir na lo. Notsi nu dɔ ɖe. Notsi nu dɔ. Ne combat ɖe va amli ma dzɔna o ma nyi Mawu vi. Tsi na nu dɔ. Ifi ŋutɔ déclencher combat ya. C'est-à-dire que nke dzɔna wa lo. Notsi na nu dɔ sugbɔa o le déclencher combat. Voa combat ma ma ɖu dzi o gbe ɖo. O la ɖu dzi kpoe. No tie nu dɔ o la, c'est-à-dire o la gagner sauf Mawu di be yeawɔ nu bu ye na cas particulier ɖewo mea wo la be bataille ɖe va le ɖua me wa dzia soit wòti ŋdɔ vɔa edzi wòm le kpɔm ko le wa do susuwo le afi bu wòle wɔe be maze ŋtsi dɔ maze o mi ko Mawu be nya ye mi maze o amewo egbea maze ye wole wɔ o tsɔtsia me maze o enu venyi mava gbɔnɔ ɖeke kpo be dɔléle ye o ela dzo le ŋtitsidɔ me le Yesu be ŋkɔ me. Agbã ye o ela dzo, efe gbã ye o ela dzo, be nuke le dzɔ ela dzo. Wò ŋutɔ do ɖi, wò ŋutɔ va ne wò nyɔ wa wola sɔ sɔ do adzɔ ne wola epe ya me ɖe gbɔ va ŋtitsidɔ gbɔ. Nuke mate gblɔe. Papa kpekaka, Papa Adedze, si be leke mi gblɔ fifia so eƒea be gɔmedzedze ke. Eye tsɔtsia le xexea me godoo katã Pentecôte viwo aɖo dzidzɔ na mí. Kɔsiɖa ame eve eye on a commencé le 5 dernier. Leke be le dzi le mia gbɔ eye enya ke le mia si na hameviwo par rapport na dzidzidɔ yɔ? Nutsitsidɔa nyateƒea mí le nya région nye me mi mate ŋu ƒo nuƒo tso fi le nya nyui ɖe ŋuti. Nye ku pastorwo kpata le région mea Dzoɖagbe xoxo mi tɔ nutsitsidɔ dzi. Mi tɔ nutsitsidɔ dzi be míawu nu kuɖagbe. Ne mía entame kple groupe bubuwo. Vɔ le nyateƒe mea, ee, mí trɔ le wɔ susu be kɔsiɖa kpɔtɛ yi mía wɔa, ela nyi kɔsiɖa ɖe yi ke mía ƒo mía nɔnɔewo nu ƒu. Elabe ɖe, ele be mía la lɔ̃ na ame ɖe yi mewɔe kpɔ o. Ame ɖe yi mewɔ nutsitsidɔ kpɔ oa, ɖe mía fiae. Mí dza va ɖo fima. Ale amea la dze gɔme ɖo, ale wòayi dzi ɖo, ne va wu nu hã ale wòawu nu ɖoa, míafia nu tso eŋuti. Ema nutsitsidɔa koko fɔfɔ me gane kufa xoxo le míame region mea, ame yiwo zone ɖewo lea, commerce kudo tɔ le, mí ame yiwo nyi fonctionnaire mí gblɔ na wo be mitsi nu dɔ le dɔ me. Vɔ fɔfɔ mea, wole kekeŋ wole va gbedoxɔ me. Va le do gbe ɖa. Ne mi do gbe ɖa vɔ koa, wodzo. Ame yiwo ate ŋu tsi nu doa atra ɖe nu ye edɔ ɖe me preoccuper woa, wole tsi gbedoxɔ me le tsi nu dɔ. Wotrɔ mea, ame bu trɔ le va, mi le yi edzi le ʋu nua, wotrɔ mi. Nene mi le wɔe. Ta ame sia ame kloe la, tsɔ ɖokuiwo de Mawu me. Tsɔ ɖokuiwò de Mawu me. Dzi Mawu kple dzi blibo. Ne ɖe ɖokui sia wò ɖe, wò subɔsubɔ la vivi, tsɔtsi yiyi la vivi na wò. Vɔ ne mewɔe nene oa, nàva tsɔtsia, enuwo keke la kpena le ŋkuwò me, elabe mete ɖe Mawu ŋuti o. Ava be Mawu megali o. Ẽ, Mawu meli o, vɔ Mawu li. Papa Abueni, comment ça se passe dans la région de Lomé-Djidjolé, dans la grande zone maritime B? Míagblɔ ɖeke be sia ke papa gblɔea, match ɖe kpekpea be finala ye vivina ŋutɔ. Éliminatoire ɖo nana anyi. Finala le semaine prochaine. Va semaine ya mea, mígblɔ ɖeke be míle éliminatoire ɖewo me. Amedzisagbalẽ va na mí le xexea me godoo. Eye tɔxɛ le Pentecote hamea me le Togoa, amedzisagbalẽ va na mí. Eye kɔsiɖe ya mea, hanɔ ɖe kpekpe la wɔe le egbɔ. Míagblɔ ɖeke be ame geɖe mle va o ku ɖe asi me ku dɔme ŋuti manɔ fla. Edi ŋutitsidɔ yi ke mi ɖe gblɔ nenea, ele be míava en présentiel. Eya mi décréter ŋkeke ame tɔ̃ si be ɖeke amedzisagbalẽ gblɔ na mi alo si ke ɖe gblɔ na mi nenea. Mi dza wu disi to dza ƒoƒu wu pastor le míabe région mea. Pastor ɖeka mi dza nɔ afi ɖe o. Vɔa mi dza do go pastor be dzinɔnɔ akplɔ hameviawo le ŋutitsidɔ kudo gbedoɖa me ale be míagbugbɔ asɔ blema mɔwoa ame kewo ŋkpɔ kpɔe afi asɔ fia wo. Ame kewo kpɔe vɔa agba gbugbɔ ado ŋusẽ wo. Nenea programme le dzi le mía gbɔ wa. Ekpe kaka. Alors papa mi gblɔ fifi be yewoalé alɔ na amewo afiɔ wo leke miate va dzi na mi ɖeka vea. La nouvelle génération mía tɔ sɔhɛviwo ku tɔ aɖe enyati ɖeka ve ke miagblɔ na wo ne woatsɔ nya leke woge ɖe nutsitsidɔ me ɖo, leke wonɔna eme ɖo, ne wowu nutsitsia dɔa vɔ hã ɖe leke wonɔna ɖo. Fofonye, meda akpe ɖe nyabiasea ta. Ɖe mɔ nam magblɔ nya ya leke gbã ne míase nu ɖewo gɔme. Ne èkpɔ dziɖuɖu mea, woɖo jardin d'enfants, woɖo cours primaire, woɖe gɔmedze sukulu. Woɖo college akpa gbãtɔ, akpa velia ke université le. Nu ka kpɔm wole? Wonya be le ƒe 20 megbe dome, ame yiwo ɖo ƒe 50 yina ƒe 80a, taflatse ne wogba le tsã, womagbanɔ utile o. Ŋusẽ vɔ le wo si. Ŋusẽ vɔ le wo si. Ta woɖo nua tso gɔme. Pentecote tsã ɖe, eɖo ɖeviwo ƒe nusrɔ̃ƒe, jeunesse ƒe nusrɔ̃ƒe, adolescent ƒe nusrɔ̃ƒe, keke yi ame tsitsiwo gbɔ. Elabe nye kɔsi le fia ŋtsɔ ko medzo yi gbɔ ɖe me lo. Fofonye Grégoire tsã zã ɖe la dzo. Ame yiwo mi va kpɔ ŋusẽ le wo si wotu mi ɖoa, wodzo. Ke ma ne mele gblɔ be woalé ame ɖe ƒe alɔnu awɔ nu yi nea, nyateƒe jeunesse yi le egbea no lɔ̃ yewo woɖe asi woƒe dzia, míafia wo Mawu dzidzi. Míafia wo Mawu dzidzi. Míakplɔ wo yi nutsitsidɔ me. Míato nɔ be ale yi wowɔ ne ya, ale yi wowɔ ne ya, ale yi wowɔ ne ya. Eye ne wowɔe kakaka ale yi wowuna nu ya, taflatse wò be yeawɔ nutsitsidɔ ŋkeke 7. Nya yi le bia fifi me ya ɖo ŋuti na wo yi. Ebe yeawɔ nutsitsidɔ ŋkeke 7a, ewɔ tso etsɔ samedi ko le adzegɔme kpo nene o ɖe, dzadzraɖo li. Mɛ bɔlƒola nyuitɔ kekeake hã, ne ya ɖo tome hã, ewɔna échauffement. Eye menya be meya tsi nu dɔ tso dzoɖagba va ale yi mi le gblɔ be semaine prochaine ya ya nyi finale. Déjà tsoa, ne meɖuna akple sɔgɔ ɖeka, maɖiɖi. Madzi legume ɖo. Ne meɖuna nu wòtrɔ me ke mlana anya, makpa kufi ma. Kɔsiɖagbea, enua la gba ɖiɖi. Dzoɖagbe koa, medze gɔme. Gbedodoɖa, gbedodoɖa, gbedodoɖa. Ye ŋkeke tɔ gbãtɔwoa, ŋutilã la te kame kple wò. Eta la nɔ ɖu o. Enu la ti kɔ nɔ. Elabe kɔroa ŋgba le ɖu nuɖuɖu yi le tsɔ vɔ. Enu yiwo wu gea ye ɖum wòle. Ta eʋua manɔ du ʋum o. Dua la, ʋua la nɔ zɔzɔ ɖɔɖɔɖɔ le lãme nɔ. Vɔ ŋkeke tɔ megbe domea, ŋusẽ yeye ɖe va la. Ye ŋusẽ ma va gbedodoɖa ŋutɔ la nɔ bɔbɔe ɖe nɔ. Ta ŋkeke gbãtɔ, evelia, etɔ̃gɔa ne mekpɔ nyuie oa, ŋutilã la wɔ la be le dɔ lém yeatɔ te adze. Vɔ ne mía ame tsitsiwo mí le ŋutiwòa, míanɔ xlɔ̃ nu o, míanɔ do ŋusẽ o, míanɔ do ŋusẽ o kakaka. Ye plaisir gbogbo ɖewo le la, ele be nàɖe ɖokuiwò ɖa le wo gbɔ. Nàɖe ɖokuiwò ɖa le wo gbɔ. Ne menyo oa, woagbɔdzɔ wò. Ana dziɖe, dziɖeleameƒo la va, gbɔdzɔgbɔdzɔ la va, lãɖe alɔ le eme. Ta nu eye ne le va wu nu tsã, ŋgba va dzo dze kɔnu dzi atu ebese fiɔfiɔ ɖe ɖe ŋuti, egbe ebese la bɔ ɖe ŋuti le aʋu du aɖui o, ade abi ƒodome ne ɖokuiwò. Blewu, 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 ale le wɔea, blewu, blewu nena ke nàgbugbɔ awu nu hafi ye nàti ɖe profit blibo. Womatsi nu dɔ avɔ ko vɔ. Eta le Yesu ŋutɔ ƒe nutsitsidɔ me ŋugbedomea, Abosam vae. Eƒe nɔ Mawu vie ne trɔ kpe wòazu kpe dɔ le wò me ɖi kpe nàtrɔ zu abolo nàɖoe. Vɔa enya be ɖeko dzi be yeato mɔ ɖe dzi agblẽ yi ta etsɔ Mawu nya ɖu dzi. Ta blewu, blewu, blewu. Hamevi ɖe kpekpe yi mewɔ nutsitsidɔ kpɔ oa, ale woa organiser le zonuwo me. Ale woa organiser le districtwo me. Ale woawɔ regroupement mewɔ yɔyɔ nɔ be ne ate ŋui hã la, ne se data kple ale yi woawɔe ɖoa, ne ate ŋui abia gbe le dɔ mea, wò hã va dzi Mawu. Vɔ ne mate ŋui o, ne dɔwɔa meɖe mɔ tsã oa, nɔ dɔa me vɔ nàtsi nu dɔ. Ne wotrɔ me, wodza do goa, va nàva kpe ɖe amewo ŋuti, nàwu nu kpli wo, nàyi aƒe me. Mawu neyra wò. Merci beaucoup, papa. Papa, en français, s'il vous plaît, comment préparer le jeûne, entrer dans le jeûne, rester dans le jeûne jusqu'à la fin, comment être? Et comme vient de le dire Papa DJ, on ne tombe pas dru dans le jeûne et la prière. Bon homme l'avait fait sans aucune éducation. Et avant de faire un jeûne de plusieurs jours, il faut des préparatifs comme on s'entraîne avant un match de football. Alors, quand tu vas entamer un jeûne de plusieurs jours, il faut d'abord réduire le nombre de fois que vous mangez journalièrement. Il faut réduire. Et la quantité aussi. La quantité. Si tu es trois fois avant, il faut aller à deux fois, après une fois. Et puis les quantités aussi, il faut diminuer encore. Et vous tombez maintenant dans le jeûne et prière. Et pendant le jeûne, réellement, vous ne mangez pas. Soit il y a des jeûnes, quand je l'avais dit dans la définition, il y a des jeûnes partiels ou total. Le partiel, vous mangez le soir. Bon, ça c'est le partiel. Le total, vous ne mangez pas. Parfois, vous ne buvez même pas. Maintenant, après avoir terminé le jeûne également, vous ne mangez pas seulement des repas solides. Il faut peut-être des légumes, des fruits. Des fruits. Il faut aussi la bouillie, pas la bouillie fermentée, non. Non. Et vous prenez ça également pendant une journée, 2, 3 jours avant d'aller tomber maintenant sur des plats de résistance. C'est comme ça qu'il faut jeûner. Merci beaucoup, papa. Nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Je vais me tourner vers notre apôtre ADJ, papa. Et enya ke le mia si na Pentecôte viwo le ŋtsitsidɔ kple gbedodoɖa be te mia mi wɔ kple kɔsiɖa ve ya me mi le. Medzi be mada akpe ne mɔnukpɔkpɔ mi na mi be míate va wɔ numeɖeɖe tso nutsitsidɔ kple gbedodoɖa ŋuti. Nyawo nyawoa, mi le de dzesi be Mawu dzidzi ya yi nye nutsitsidɔ kple gbedodoɖa ewa yi le bubum vivivivi le mía dome. Ne tsɔtsia ƒe kplɔla gã le xexea me godoo le yɔyɔ ya wɔm na mí be míadzi Mawu ƒe ŋkume kɔsiɖa ame evea, nyama gblɔ ko be etsɔ mí tsɔ le da ɖe mɔa dzi be ne kɔsiɖa eve ya vɔ tsã la, míawo ŋutɔ ɖeka loo alo habɔbɔ me loo míadzi Mawu. Ta ele yɔyɔ wɔm na nye kɔsi be madzi Mawu. Ele yɔyɔ wɔm na nye kplibiwo le plateau dzi afia be míadzi Mawu to nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me. Ne mídi be míakpɔ Mawu ƒe alɔ le míaƒe agbe me tɔxɛ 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 la, meɖe kuku mina míayi Mawu gbɔ le nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me. Ame yiwo dzi le nutsitsidɔ kple gbedodoɖa mea, wokpɔ Mawu ƒe alɔ kple eƒe nuwɔwɔwo. Gbe ɖeka Yesu kplɔ nusrɔ̃la ame etɔ̃wo yi towo dzi kaka wogbɔ kɔa, ye wokplɔ dɔnɔ ɖe va wobe atigbodɔe le ɖe fu ne ɖevia ɖekakpuia. Ye ɖekakpuiawo, ame apostolo kpɔtɔ, wodo gbe ɖa kakakakaka zã do, mese ŋɖeke gɔme o. Yesu va, Yesu va do gbe ɖa, amea kpɔ dɔyɔyɔ. Míate gblɔ be Yesu ye. Yesu ye ŋuti nua va me. Vɔ wobe nusrɔ̃lawo te ɖe Yesu ŋu biae be ɖe nu ka ta míawo mí mete ŋu wɔe o. Eto nɔ be eyawo gbɔgbɔ yawo tɔgbea mate va me ne meto nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me o. Nɔvinyewo, mí dzɔ tso ƒome vovovowo me. Ŋɖewo le mí mekpɔ teƒe o. Vɔ wotsɔ mí na ŋusẽ ɖewo va yi. Vɔ ye mí va Yesu gbɔa, ele be ƒome me mí do tso la, míadzi Mawu, míadzi Mawu, woakpɔ Mawu ƒe alɔ le mía dzi ye woase gɔme be ŋusẽ yeye ɖe le kpe wu ƒometɔa. Ta mele ŋusẽ dom Pentecost vi ɖe. Mele ŋusẽ de hame vi ɖe. Ele hame xoxo fifi nèva trɔ dzi me o. Mele ŋusẽ do wò be tsɔ ɖokuiwò de Mawu ƒe alɔ me. Ne Mawu nezã wò hã. Míawo míaƒe dɔdeasi egbee nye be míakpe ɖe mía nɔewo ŋuti, míado ŋusẽ mía nɔewo be generation yeye yi lea, Mawu nezã wo. Menye ɣlidodo gbegbegbegbegbegbe ao. Megblɔ na tɔnyewo be meɖi tsa vi ɖe le yi meɖu président na tsɔtsia. Mekpɔ nu ɖewo teƒe. Akpɔ ame tsitsi ɖewo wonyi Mawu dɔwɔlawo. Wola fia nu ɣeyiɣi gbogbo ɖe woawu nu. Ne wokɔ asi yi dzi ko gblɔ be Mawu ɖe ɖokuiwò fia le mía domea, enu yiwo dzɔna be a ke ameawo la menye eɣliwo dza va do o elabe woɖɔ fũu, woyɔ taŋtaŋ kple Mawu ƒe présence hafi va va le nua wɔm ta. Ne woƒo nu vi ɖe koa, Mawu ƒe ŋusẽ ɖena zɔ. Ta meyɔ wò, meyɔ wò. Ɖoƒe kae nèɖo le tsɔtsia me? Apostolo le nyi o. Area head o, dire, nka, regional le nyi o. Hamemegã tsitsi le nyi o, hamemegã yi le dɔ tem kpɔ o, subɔla le nyi o, hamevi ɖe sia ɖea. Mawu gblɔ na mi le lɔmnava me assemblée me be ya ʋu du kple mi le ƒe ya me. Ame sia ame la dzi. Ne mi dzi la, ele dza wɔ amlimanu le mia dome. Mewɔ yɔyɔ na wò be ŋgba gbɔdzɔ te ɖe Mawu ŋuti. Dzi vevie ɖe kple wò dzi blibo eye Mawu netsɔ tsɔ tsi amlima le hamea me. Menye hamea ɖeɖe o, Togo nyigba ya dzi. Nu ka ta? Togoa godo hã Mawu nezã wò. Akpe kaka papa. Papa Amoni, votre mot de la fin. Mot de la fin. D'abord, un sincère merci au Seigneur Jésus qui nous a permis d'être ici. Merci également au président. Merci à vous, l'animateur de cette émission et à tous vos collaborateurs. Je dirais d'abord à nos jeunes, pas seulement de l'église de Pentecôte, les jeunes de toutes les églises, surtout qui croient encore au jeûne et prière. Quand vous voulez jeûner, prier, laissez vos réseaux sociaux. Quand vous voulez jeûner, prier, laissez les réseaux sociaux. TikTok en paix. Laissez-les. Pour être concentré et pour être sérieux. Il faut être sérieux avec toi-même, avec ton Dieu. Il faut être vrai avec toi-même et envers Dieu. Et je dirais encore à ceux-là qui sont des travailleurs, des commerçants, je vous prie, je vous en prie, je vous en prie. Cette année 2026, nous ne savons pas ce que l'année nous réserve. Alors, revenez au jeûne prière. Revenez encore au jeûne prière. Pour terminer, à nos jeunes pasteurs et aux jeunes, et dans l'église de Pentecôte en particulier, et à tous ceux-là qui sont des officiers, renouez, renouez avec le jeûne dans l'église. Parce que si vous ne renouez pas, vous serez hors jeu. Vous serez sur les bancs de touche. Je le répète encore pour terminer. Quand vous ne jeûnez pas, à l'allure où vont les choses, vous serez mis sur les bancs de touche. À bon entendeur, demi-mot. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa, pour cet avertissement et cet appel aux jeunes. Merci, c'est la fin de cette émission. Nous étions avec l'apôtre Kossi Antoine Adégé, ancien président de l'église de Pentecôte du Togo, responsable régional de Lomé, Lomnava. Papa, merci beaucoup d'être passé. Merci beaucoup de nous avoir donné l'opportunité de passer sur votre plateau. Merci beaucoup, c'était un honneur. Également, il était avec nous, l'apôtre Ayao Grégoire Amoueni, membre du conseil exécutif, responsable régional de Lomé Djidjolé, également coordonnateur de la zone maritime B. Papa, Akpe Kaka. Akpe, Akpe, Akpe lo. Akpe de Miocha. Merci. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, papa. Akpe Kaka. Et m'ont aidé à préparer cette émission. Je salue et remercie vivement le pasteur Justin Sand à la régie, le pasteur Félix Soadjedé, le pasteur Fidèle Kofi et notre frère Laurent Essé. Le jeûne nous permet d'évoluer, le jeûne nous permet de nous consacrer, de chercher la direction divine. Chers frères et sœurs, jeûnez, cherchez la face de Dieu. À la prochaine. Bye bye.